Thosnaigh an comórtas seo ní raibh fhios agam cad bhí le teacht. An rud is mó a chuir ionadh orm ná an mhéid Gaeilge a bhí ag gach éinne ón áit seo. Tar éis tamaill bhí gach éinne ag déanamh iarracht Gaeilge a labhairt gach lá. Bhí an-chraic agus spórt againn ag foghlaim na Gaeilge, ag rince, ag caint agus ag ól cinnte. Chonaiceamar sprid i mbliana agus tá súil agam go mbeidh an bua againn. Bí ag vótáil gach éinne! Ar vótáil tú fós?